voto, mi giro, non posso dormire. Poi scengo dal letto, volesse capire. Perché chi suono rispetto mi fa, che tardo non bene chissà che sarà. Mamma faccia una camomilla per distendermi un po' il cervello. Dinto letto mi pare l'anguilla, non poco fermo non posso restare. Sono forse che l'occhio bello, ho voluto che le capelli, che nemmeno che camomilla si nerva di se possa ammosciare. Sono stato da un primario San Camillo, marito basta ma qua camomilla. Si è ridotto tutto osso e pelle, tu una cosa ti dà il cervello, non lo neghi la visione che io te non lo chiamo fascia da. Mi giro ma voto, ma che vuoi dormire? Ma vedo pannanza che dice sto qui. Ma abbraccia ma va, se poi non si fa, mi scende in meglio, mi fa più eccitare. Mamma faccia una camomilla per distendermi un po' il cervello. Dinto letto mi pare un'anguilla, non poco fermo non posso restare. Sono forse che l'occhio bello, ho voluto che le capelli, che nemmeno qua camomilla si nerva di se possa ammosciare. Sono stato da un primario San Camillo e ha detto basta ma qua camomilla. Si è ridotto tutto osso e pelle, tu una cosa ti dà il cervello. Non lo neghi la visione che io te non lo chiamo fascia da, io te non lo chiamo fascia da, io te non lo chiamo fascia da. Chi è che vuole essere indovinato? Facitelo trasì a sto sforcato. Siete voi, madama Piripecchio? Ma che piripecchio, madama chi cerchia? Come dicete voi, io sono da donna belli pesce. Sono venuto da voi perché mi sento una cosa pesante in mezzo e Eh? mezzo e costata. E mi hanno detto che voi siete la masta a lui pesamento. Beh, quando eri giovane la mano eri più friscicarella e ci sapeva fare. Ma pure mo non ti preoccupare, se ci fa un mestiere. Dimmi, che vuoi sapere? Madama, è un periodo, è un periodo di tempo che io non arrivo. Eh? Non arrivi più a fare niente. E perché? Che sintomi tieni? Come ti succede? Da quando è incominciato? Beh, veramente fu una sera che io e Peppino, l'amica mia carissima, io e a scopare fuori Eh? rotta, là vicino a Bagnolo. Eh? E beh, e che succedette? E sapete com'è? Scopanno e scopanno, contai ma due figliole. E dimmi, erano belle. Ah, che belle, erano buone, madama. E allora? E allora gli a casa loro. E non vi dico quello che succedette. Ah, che marchese Camillina e signore. Ma tu non ti fermare. Va avanti e spiegami tutte cose, no? E se no io non posso fare magia. Ecco, dopo che c'era a bere una mistura rossa, che fino a oggi non ho capito ancora che è. Non sa che è. Ah, io mi sono nata. E Peppino, l'amica mi si vestetta a femmina e diceva: chiamami in pipì. E ciao, quello fu preso dall'eccitamento erotico. Beh, sarà esotica e fotica. O certo, è che a un bello momento, io sto alla luce. E poi in orecchio mi diceva: vieni appresso a me, vieni marrete, piano piano, vieni marrete, piano piano. E tu ci iste. E che aveva a fare? O poteva lasciare mai solo? E dopo che successe? Ti ha agganciato? Ti ha sedotto? No, questo no. Ma mi sono trovato con strumento a mano. Di chi era sto strumento? Re figliolo, no? Che lo sono musicista. Uno si mette a mocca e suona. E l'altro corite si suona la chitarra. Insomma, sto strumento che fine ha fatto? Ci ho detto, ma no, guaglione. Ma dai, come so pazziava bella. Con quelle dito faceva fare il capriolo. So girava, so votava da tutta parte. E come suonava bella, come si metteva in mocca. E si capisce, quello è il suo mestiere. Dammi a me lo strumento magico in bocca e vedi che ti saccia fa. Ma dai, ma chi volete che però lo strumento suo in mocca? Insomma, come aiuta a fornire? E chi ne sa niente. Saccio solo che a un bello momento mi sono sentito un sacco di cose in culo. Ah. Prima un peso cavara cavara, poi un bello piluscio in faccia. E all'ultimo mi sono trovato con la capa in mezzo a due provoloni da orecchie. Va bene, ho capito. Ma torniamo a Papini, am, che fine ha fatto? E io non l'ho già visto più. Ah, no? No. Ma 'o sentevo che se lagnava e diceva parole senza senso. E quali erano sti parole? Dimmi. Ma che saccio, diceva, lassatamillo, nun 'o strignite, uè, chillo si schiatta! E po' aggio ntiso na botta. E tu nun hai fatto niente? Nun lo sei ghiuto in aiuto? In aiuto? Addò? Io me ne so' fiuto. Si no jeva a fernì che m' 'o schiattavano pure a me. Va bene, aggio capito, jammo, tu vuò sapè che fine ha fatto pipì, overo? Va bene, jammo, assiettete e miette 'e mane 'ncopp' 'a palla. 'A qua' palla? Chella che tiene annanze. Ah, l'aggio misa. E mo cerca 'e te sfurzà chianu chiano, eh? Fissa 'a palla, vire chella comme gira. Guarda comme gira, gira, gira. Uh, chello veramente gira. Ma, ma allora chisto è nu giramiento 'e palla? Dai, sforzati cchiù forte, spremine le meninge, vai. Dimme che vire. Veco, veco nu mare chino 'e pisce, pisce 'e tutte razze. Dai, sforzati, guarda e parla. Eh? Guarda e parla. Sto guardanno. Che cosa? E parla. Dai, guarda e parla. Ah, e sto guardanno, ne so doie. E che fanno? Se stanno pazziando. Ma chi? E figliuolo pazziano con due palle. Ma no, vire buono e dice appresso a me che sti parole, oi? Aglia e fravaglia, 'a capa a te e 'o cuorpo a mammeta. E si mammeta nun 'a vò, mocca a sòreta ce 'a dò. Ma che te si miso a fà 'o poeta? Ma insomma, vuò vedè sì o no? Ma io nun veco niente cchiù. Io me sento solamente 'a palla 'nfucata sotto 'a mano. Uè, e comme scotta! Madà, madà, stu masto da palla ca chella m'abbrucia. Si t'abbrucia la colpa nun è 'a mia. Se vede che 'a figliola t'ha cunciato buono. E chi c'azzecca 'a guagliona? C'azzecca sì, vedenno a essa ccà dinto 'a palla s'è 'nfucata. Ah, basta, basta, me ne voglio ì, me ne voglio ì. A furia 'e palla, pisce e strumiento m'ha fatto 'a 'a capa comm' a nu pallone. Uè. Uè, e sai che te dico, Marà? Tu nun fai proprio niente. Comme sarebbe? Perché 'o pesamiento mmiez' 'e co, Eh? mmiez' 'e costate, io m' 'o sento peggio 'e primma. Vieni qua, mio papà. Non fai niente. Vieni qua. A furia 'e palla e palline Uè. m'hai fatto 'a capa quanto a nu pallone. Madonna, belli pesci, Ma vieni qua. Va a morire subito, te vanno pure 'e soldi. Primma ca se perdeva chist'ammore, campavamo felice tutt' e due. Cantavamo 'e canzone a core a core, cu 'o riturnello ca piaceva a nuje. Tre ghiuorne so' passate 'a chella dì, tre secole 'e 'sta vita so' pe' me, ma so' turnato sulo e abbandunato e tu stai 'mbraccio a n'ato. Nun me canusce e niente vuò sapè. Nun fa l'indifferente, t' 'a faccio pavà cara 'sta bucia. Ma ce stipate 'sta fotografia che t'arricorda quacche cosa 'e me. Nun 'a straccià, st'amica va vedè. L'adda sapè ca primma r'essa apparteneva a me. Nun 'a straccià, st'amica vò vedè. L'adda sapè ca primma r'essa apparteneva a me. Ma vui vedite che se passa? Con tutti sti scioperi non si capisce niente più. È già mezz'ora che stiamo qua, oi, e chi se non viene? Cicci, invece ci pigliamo per man, perché non ci pigliamo da casina? Non c'è una cosa, non cominciare, non c'è pazienza. Tu già sai, ho segnato quella c'è che mambata. Ma vuoi pure da casina. E va buono come si, ah, questa è quella che ti era avvisato. Tu la povera è morta, che la poverella è mammina mia. Mammina, ma amore a dicere, che la 105 anni fa ancora fessa la morte. Ah, oh, villo, qui. Sta venendo pur manna ora. E come viene carica? Qui, ho visto che succede con questa mini veste che ti viso, eh? Eh, amico, ma che sta che schifezza è? Ma stiamo aspettando una mezz'ora. Ma perché che teniamo appuntamento che era venuto orario? Fa pure lo spiritoso, l'autista. Ah, sagli con c'è, un'ora retta, va. Sagli e mettiti innanzi a me. Cicci, Cicci, non bottare, che va con quello nonno. Biglietti signori, biglietti, passare avanti. Una parola qua. Ancora un passo, avanti, avanti signori. Ui, amico, beh, noi abbiamo pagato il biglietto. E qua non passa la volta ce la stiamo facendo a pena. Cicci, Che vuoi? Cicci, io mi sento una cosa tosta a rete, che re? Con c'è, che ne saccio. Come che ne sai? Ah, io mi sento una cosa tosta a rete e tu non sai niente. Ma che ti ha sentito? State zitto, non fa sentire la gente. Come sei bella, Cicci! Sei tornata a essere una volta che lei prima. Mi fa proprio piacere. E che ti fa piacere? Che ti cattate una volta a bacchetta per battere la cavalla. Non c'è, qua bacchetta e pergona vai trovando, non te lo singa. Kill, quando le perse, non si accatti più. E allora sta cosa tosta che tengo a rete, che re? E la mano che l'ombrello ti ha saltato la coppa e si sta pure rompendo, eh? Anzi, su si deve fare perché si può rompere. E pozza passare guai, e mi credevo, uff, che delusione. Non c'è, che hai fatto? Eh. Tu che ti posso tu mi infusi sana sana. Che hai combinato? Un mannaccio stritto e chiù creai. Mi infuso tutta la coscia del cazzone. E che sono tutte queste macchie bianche qua? Oh, Cicci, se ne è finito tappa con la bottiglia d'orzata di mamma. E io sto mo li va a fare fuio tappa, ne disgraziato. Ma come faccio a camminare con queste macchie? Cicci, Cicci, che, che mi hanno messo in mano? Mi sento una cosa cavra cavra in mezza mano. Oh, com'è bella! È una cosa liscia liscia. Rim, fosse qualcosa rotto tuo. Non c'è, lascia sta roba, che non è roba mia, come te l'ha già fa capire? E allora che tengo in mano? Tieni la banana dello signore. Tu che dici? Qua banana? La banana che si mangia, con c'è? Gli esce fuori la borsa dello signore, è talmente che l'hai stregnuto che te l'hai scamazzata a mano. Oh, Cicci, guarda che ci sta scritto in coppa giornale. Perché non te lo fai pure tu? Come già fa fa? O trapianto. E beh, se non ne fornisci questa scemità, oi, tu faccio fai io trapianto. Ti faccio cagnare il cervello. E leggi pure tu il giornale, porta che a nome 60 anni, grazie al trapianto, è ritornato giovane un'altra volta. Ah, tu insisti ancora? E beh, sai che c'è di nuovo? Ma che arriviamo in coppa Caprichini scendiamo tutti e due. E perché già scendere a Caprichini? Perché là c'è sto manicomio e tu solo là puoi stare quiete. Mi ha musciato tu la cosa tosta, la banana e che la strega mamma. Vieni a qua! Fattori, per piacere, facete fermare, sì. Uè, Cici, vieni a qua, ma vai! O manicomio, basta che non ti pieghi più. Fermato, non lo facete scendere! Audi, fammi la cortesia, essa porta la miana, perché è una pazza insaltata a scema. E solo là voglio, a miana. Cici, senti! Ma che già sentiva a morire subito, mucca Carolina. Uè, e al riguardo dello trapianto, ce lo fai fa frate, che essa veramente ne aveva bisogno. Oh, mamma mia. Perché io mi sento ancora un leone. E se non ci crede, a dimannaggia la moglie di frate, va. Che essa Permesso. ne sa qualche cosa. Permesso, facete passare! Non lo facete scendere! Uè, Cici! Ma che Vieni a va qua! a morire Fermati, subito, Cici! va No, Non te voglio vedere più. anzi! Non te voglio vedere più. Va a morire su. Va a morire su. Cici! Va a morire su. Gennaro, io ti conosco la piccerina, innamorata tua e figlia di un caro amico mio. Io ti volessi dire, ma Dottore, dottore, vi prego, parlate. Continuate. Perché non rispondete? Allora ci capito. Ma resta poco a vivere. Ma non mi fa paura. Però prima che muore, solo una carità poi cerca buia. Innamorata mia, non c'ha riuscito questa verità. Anzi, sia verità. Dateci su biglietto a nome mio. Che sei venuto a fare? Non le ha avuto biglietto mio. Sì, ma due anni amore non si possono scordare. E caccia fa trovata nata, la sava in pace non matura monta. Ma che stai dicendo? Noi a fine mese ci avevamo sposato, ma se ci esiste Dio, ste lacrime che infondono sta faccia, te la da fa papà. Ch'aggia pavà, ammore mio ch'aggia pavà, pe' nun te di' 'sta verità, all'uocchie tuoje che 'nfamità, 'stu core t'ha saputo fa'. Meglio accussì, ammore mio, meglio accussì, meglio chest'odio ca pietà, solo accussì te può scurdà, 'o bene che voluto a me. Ma torna 'int' 'o pensiero a 'sto momento, tu quando dint' 'o specchio te mirav, e io te dicevo no, ma tu te sfortuna, 'a veste 'e sposa nun m' fa vedè. Ch'aggia pavà, si pe' destino aggia murì, dimmello tu ch'aggia pavà. Si perdo 'a vita e perdo a te. Ch'aggia pavà, ammore mio, ch'aggia pavà, pe' nun te di' 'sta verità, all'uocchie tuoje che 'nfamità, 'stu core t'ha saputo fa'. Gennarì, Gennarì, perdonami. Aggio incontrato 'o dottore e m'ha ditto tutta 'a santa verità. N'ata vota ccà tu sai, vattenne, lassame sulo, voglio sta sulo. No, Gennarì, nun me ne vaco. Fino all'ultimo respiro, sta croce voglio spartere cu te. Sì, ammore mio, sempe cu te. Sì, sì, ammore mio. Buongiorno, onorè. Sono Annetta Pesce Cagacarze, posso entrare? Ah, sei tu? Tra, tra, tanto tra rompicarze e cagacarze, che differenza c'è? Si capisce, noi siamo famiglia. Eh già, i nostri cognomi finiscono tutti e due in carza. Dimmi una cosa, che cosa vuoi, eh? Parli e fai presto. Anzi, è meglio che non parli. Mettami in coppa la carta tutti i bisogni tuoi, che io se posso, piglio e porto a Roma. E se consola? Volevo dire, scrivi tu tutto quello che vuoi, che io se posso mi sforzo. Ma no, non è per carità, non sia mai detto, va a fa male. Non ti preoccupare, perché se pure mi sforzo, vado liscio fino in fondo. Io che sono dottore in chimica, figurati che ti spezzo con il filo pure o stronzio. È elemento difficile per essere stronziato. Perciò spicciati e parla. Allora, io sapete, vi ho fatto la propaganda elettorale a Forcella e voi sapete il perché. Perché? Come perché? Perché avete fuori un bicarza alla camera e io a cagacarza insieme a voi. Che vuoi dire con questo? Che non mi avete ammusciato. Su che cosa? Sul divorzio piccerillo. Vuoi dire il piccolo divorzio? Come decide voi? Allora andiamo a fare presto. Parla che io subito scrivo. Ecco, dunque. La sottoscritta Annetta Pesce Cagacarza, ingegnere Mezzarecchia, figlia di Futtitta Mezzapalla e di Candida Fottitutto. Senti, sì, a me non mi interessa né mezza palla né mezza orecchia. Ma voi come andate un po' sottile? Dunque, io Annetta Pesce, moglie sì di un marito no, in quanto Mezzarecchia presenta la panza. Oh, vuoi dire l'istanza? Al sinistro di grazia e giustizia. Si dice ministro. Va bene, o ministro o sinistro, sempre per me è la stessa cosa. Ah, vedete che già senti oggi, ma andiamo avanti, parla chiaro, parla chiaro, dunque, parla chiaro. Parla chiaro. Dunque, mio marito, come va giuritto, è mezzarecchia. E per questa ragione io mi voglio spartere questo. Soltanto perché è mezzarecchia. E avete detto niente, onore. Se voi teneste una moglie mezza cosa. Oui, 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 e me, E chi te l'ha detto il cognome di mia moglie? E nessuno. Però tengo a precisarti che mia moglie si chiama me, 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 mezza coscia. E va bene, fa sempre lo stesso, onore. E insomma, voi state più inguaiati di me, ecco. Ah, una cosa fatti, fatta tu e non ti interessare i fatti miei, capito? Perché ognuno tiene... E co, e corna, e cose State zitta! Uè, cacacà, cacacà, cerca di non lasciare fuori capito? Che già mi sta facendo toccato tutte le nerve, eh. Ricordati che io sono sempre un onorevole, eh. Scrivi, eh? Ah, ecco, io voglio, io voglio lasciare, e voi sapete, perché issa, mezza reccia, non è... voi mi capite, non è... Ma cazzo capito, tu mi hai fatta la capa come una capocchia, io arrozzonuto. Vabbè, che sta capa vostra era una capocchia, io arrozzonuto, io lo sapevo. Oui, e beh, come ti permetti? Io non so chi mi manda io. Oh, compare vostro. Basta, basta. Questa è troppo, questa è un'offesa. Ma che offesa? Ecco, io volevo spiegarmi elettoralmente per farvi andare in gabinetto. Non ti preoccupare, io vado buoni in gabinetto. Dunque, Mezzarecchio non è come... Ecco, ebrei, non è, l'uomo che fa per me, voi mi capite, onore? Ma, non è ma dimmi una buono. cosa, ma questo è sempre... Sempre, onore, sempre, mai, né a mattina, né a sera, né a mezzogiorno, mai, voi giuro, onore, no, mai. No, non ce l'ha, non ce l'ha che te credo, te credo. Ma io per portare alla Camera questo tuo caso, e poi anche... È pure questo. La puoi finire, sì o no? Ah, dunque, dicevo, il tuo caso è quello di altre migliaia di coniugi, per cui... Ah, sì, uè, parlato come parlato, sa? Ah, ma state zitta. Tu sei ignorante, non capisci l'italiano. Dicevo, tu per raggiungere lo scopo del divorzio ti devi aprire con me. Insomma, devi fare la reo confessa. Onore, io faccio la confessa, ma la re sarà vostra moglie. Oui, mia moglie non è re, sa? Allora sarà regina, insomma, a me voi mi state imbriacando, onore. Ah, io voglio solamente divorziare a mezza recchia. Vabbè, ah. ma dimmi una cosa, ma quando andate a letto insieme, quando state sotto le coperte, che cosa succede? Onore, non succede proprio niente. Niente proprio? Niente. Allora il divorzio si vuole. Ecco. Si vuole il divorzio. Sì, e facite presto, onore, perché io non ce la faccio più. Io mi sento la capo tutto infuocato. Maron, mi stai in tutto sangue in capo. Onore, onore, che calore. Voi permettete che mi spoglino poco? Mi mangio poco, cosa vuoi? Tenga la capo che sei bucato come una fornacella. Mettiti decente, mettiti decente. Che si viene mezza cosa. Facciamo due divorzi. Onore, onore, aiutate, aiutate. Mi sento venire uno svenimento. Aizzate, aizzate, sta venendo mia moglie. Astrobali, dove sei? Oh, mamma, ma, mamma bella, è arrivata mezza coscia. Ui, Annetta mia, Annetta mia, alzati. Che come viene, oh, sera sera viene qua, oh, sera sera viene. Oh, oh, che vedo? Cacacarzo, imbraccia Romicarzo. Chiamate la polizia, i pompieri, carabinieri, palafrenieri, aiuto, aiuto. Cacacà, ma di destra viva, mi sembra rompica, o divorzio la già fai, capito? Disgraziato, esci via fuori, che la posso nascere, esci via fuori, fuori, fuori!